Асқы Саймандағы Казанов қалды. Июль айдың имнік тұрызында шет специалист фельдшер Татьяна Майнагашова тоқынша. Ол пер имнік көлізінің тосқын сонды Асқыстағы имнік тұрызының сығады тоқысқа тұрғызылған. Аның алынды тоғынған фельдшер пер Асқыс алдың жүржан. Амды ол палы көрше. Казанов қалды тоқыс орны табыс барған Татьяна пер ұлық өрінісіне келген. Ол позы мында жүрен. Амды шит фельдшерінің қолында әкалының Казановканың базы ұлық кешігінің шұртық жылары. Мында 252 кізі паларынан қадысын алша. Найымның тұрызында тоғынар прай оңдайлар бар. Тұресінде шарық, шылық, база арық. Аскеске районның главный врач больницының меге ұжы от берген Казанов қазаралдыры направление, что мені мында тоғыным. Хазыны полызе болған, что анды подъемные 100 тысяч перлше. А по старое время зенда, по старое шелтонзе, анда чевруга мун перлше, анан хикунже шелда отыс, и юзунже шелна илик мун штреп уже прай перлшел рано. Алдағы фельдшерге балаларға олуқ жаста кезлерге прививкалар тұрғызарға келесе. Кенеттін ағырысқан кезлеріні көрше, керек болза табырақ болозығына асқыстан қықытша. Имжелер пас берген хостыра шонны имнерге келесе. Асықсар паров поза керек имнерін алып алша. Шет специалистке полозы алайба шөп керек тілшетсе, ол ұлық арқыстарын зар айланша. Пастап сейтік болғана анды асықста больницада парлар менің педиатр, который мені наставляет, терапевтар парлар, бүді больницадағылар, пулсылар, шуқтушылар, хадинумын ейдіргі үгірчілер, бүділі тастап сванар, пулсылар. Татьяна Майнагашева үшіл тоғынып алып, өгіреден ұзор алдырға сақынша. Опыт алынып аларға керектіп ше ол. Шет шалықы көңілілі қыстың тоғызы көңіліне кірше. Алдағы шұртық жылар, аға, зәншелер тоғысқа күстіңізі үшін мақтап шалар.